Tere taas! Eilne soojenduspüük on tehtud. Väikesed kätekõverdused tõsisemaks jõeforelli püügiks. Ja loodan täna kaladega rohkem kontakti saavutada. Juba selle poolest, et teen juba pikema päeva ja jõed on natukene potentsiaalikamad ka. Et äkki on õnne isegi üks kala kaasa võtta. Et nii ma olen teinud, et tavaliselt hooaja jooksul ühe võtan, juhul kui ta on vähemalt 42 senti, ütleme. Et see on minu poolt jah pandud endale nagu alammõõt. Et üleend lihtsalt lähevad tagasi ujuma. Aga mis seal ikka? Lähme küttima. Opa, esimene. Nüüd käis korralik mõõduskala järgi. Aga võibolla on väike. Mm.
jälle üks pisike kala siis. Rõngad on jääs, lubas 2-8 graadi sooja, aga hommikul on miinusgraadid praegu. Väike, väga pisike. Kolmas kontakt, aga see viimane oli ikka kõige pisem. Nagu särg. Selle koha peal oli neljas kontakt ja see kala oli natukene suurem kui see lant. Korralikum. Mõõdu kala. Mõõdame ära. 38 senti oli see. Ma lasen tagasi ilust. Viies või kuues kontakt siis nüüd. Ja mõõdus kala. Jah, mannetud on kuidagi need alla 40 sendised, aga ega neid ka ülemäära tihti ei tule. Aga siiski tahaks kaasa võtmiseks midagi kobedamat. Nüüd ei lant kuskile põhja, oksa külge kinni, seda ei saa sinna küll jätta. Thank you.
võiks ju öelda, et kalapüük peaks olema puhas nauding. Ega ta enam vähem ongi, aga kahjuks siin on jah, väga palju muid nüansse juures, mis seda püüki võivad teha tülikaks ja ebamugavaks lihtsalt. Üks osa ongi see, kui lant on kuskil keset jõge rondi all ja tundub, et ei ole võimalust teda sealt välja sikutada, või peab järgi ronima. Siis kaob seda püügi aega ja plus veel rikud potentsiaalse püügipaiga ka veel oma solverdamisega ära. Lõpetasin selle jõelõigu osa ära nüüd siin ja ütleme, et esimene pool sellest oli väga hea. 5 või 6 kala siis nägin ära ja üks isegi oli täitsa mõõdukala. Ja teine osa nüüd sellest jõelõigust oli nagu surnukuuris, mitte midagi. Et väike lõuna ja siis vaatan järgmise jõe peale. Kala. Väike kala, õnneks sa ise minema. Aga tagasi tulles enne autot veel, mõtlesin teen siin augus. Paar viset. Üks kala tuligi. Jõudsin teise jõe äärde nüüd. Katsetan siin mõned augud läbi. Vaatame, kas saame mõne kala veel kätte. Siin on siis see koht, kus proovi oksedega mitte ragistada. Püügipäev läbi tänaseks siis ja kala rohkem ei näinud. Ja üldse see päeva teine fool oli suht keeruline. Et rohkem kulus aega läbi võsa ja rägastiku ligipääsu otsimine jõe äärde ja lihtsalt sealt lume ja kooriku pealt läbi vajumised põlvini ja siis lõin korralikult jala ka veel ära. Mingi oks või puu oli seal lume all. Vesi oli siin nagu suht kõrge ja suht raske oli visata paljudes kohtade püüs. Jõe säng on eemal ja väga täpsed visked tuli teha. Aga mõned augud olid küll, kus sai normaalselt ka visata. Aga küll, järgmise korrani.